Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg yog. Kuv kuj zoo siab tias muaj ib tug phooj ywg nws kuj hais tias cas kuv hais li no xwb tseem muaj neeg yuav caum kuv coob tshaj plaws no yog. Hnub no kuv los teb rau koj na, phooj ywg na, rau qhov kuv zoo siab qhov tsis yog lawv caum xwb, koj tseem caum thiab yog. Ces kuv hais rau koj hais tias txawm kuv hais lus zoo li no xwb los yeej muaj neeg caum kuv li ntawd no mas kuv qhia rau koj hais tias qhov kuv zoo li no xwb los kuv hais lus zoo li no xwb los koj kuj hais tias hais li no xwb xov xwm cas neeg tseem yuav caum kuv ua luaj, yog zoo li no xwb txhob hais na yog. Kuv teb rau koj na, qhov no mas tsis yog kuv cem koj tab sis ua tsaug koj lo lus koj hais kuv na, thiab ua tsaug qhov koj tseem txhawb kuv lub zog hais tias kuv zoo li no xwb tab sis muaj neeg caum kuv thiab na yog. Es zoo li no xwb txhob cas ci ua luaj ne yuav. Ces hnub no ces wb tuaj mus ua teb ces kuv los zov me nyuam thiab ces kuv los teb koj na yog. Kuv hais rau koj tias thaum uas kuv tsis tau tuaj mus nrog nej nyob rau saum huab saum cua los sis thaum uas kuv tsis tau tuaj nrog nej sib tham xov xwm nyob rau saum huab saum cua no ces kuv twb nyob rau hauv lub zej lub zog ces lawv twb tsa kuv los ua ib tug uas coj thiab los hais lus rau sawv daws xws li muaj 100 ntau leej lawm, 100 ntau leej ntawd ces lawv kuj los mloog kuv hais thiab lawv qee tus ces lawv nyuaj siab lawv los noog kuv ces lawv kuv tias yog nej nyuaj siab ces yuav ua li no li no na, kuv pab tsis tau nej tab sis mas yog qhov yuav pab tau nej ces ua li no li no xwb no ces ua rau lawv pom tau hais tias yus tham cov lus no mus rau lub yam uas yus hais ntawd no ces ua rau lawv kaj siab na, ces ua rau lawv zoo zoo siab no ces kuv thiaj xav tias zaum no ces yog ib qhov uas zoo kawg nkaus li lawm no yog. Ces ib qhov ntawm no kuv kuj los yuav los hais txog peb ib txoj kev los ua YouTube thiab yog ib tug neeg uas yuav los coj nyob rau saum huab saum cua thiab no yog. Ces kuj muaj ib txhia neeg mas lawv kuj ua tsis to taub txog zaj no mas lawv kuj nyuaj siab kawg tab sis mas kuv xav tias yus yog ib tug neeg uas tsis yog ib tug, yus yog ib tug neeg uas sawv daws los caum no zoo li hais tias muaj txog li 10,000 tus, muaj txog 10,000 tus tuaj pab koj đăng ký los sis tib tam rau koj los no ces zoo li uas yus yog tus tswv ntawm 10,000 tus ntawd na yog. Yus yog tus tswv ntawm 10,000 tus, 10,000 tus ntawd los sis zoo li kws xws li uas phooj ywg Tsheej Muas no, zoo li uas phooj ywg hais tias phooj ywg Hmoob Txuj Ci TV na, ces cov no ces twb yog nws ua tswv ntawm uas tias plaub tsib caug txhiab leej mus rau xya yim caum txhiab leej, muaj txog cov uas ua tswv nrog rau ntawm kws 100,000 leej thiab na yog. Ces cov no ces twb yog nws ua tswv rau qhov ntawd lawm no ces zoo li tias lawv twb tuaj caum nws, lawv pom tau tias nws yog tus coj thiab coj tau zoo thiab lawv nyiam thiab lawv caum nws no na. Ces dua li cov uas tuaj ua tswv cuab nyob rau hauv no ces twb muaj txog npaum ntawd lawm, tab sis cov uas nyiam caum, nyiam mloog thiab nyiam saib no ces tseem muaj cov uas tseem tuaj saib tuaj caum no, cov ntawd ces ua lus Nyab Laj hais tias số lượng xem no yog. Cov like, cov số lượng xem ntawd no ces cov neeg uas tuaj saib no yog. Ces hais rau koj kwv li los kuv tsis paub tias koj yog kwv sis tij laug no yog. Ces kuv zoo siab qhov koj hais li ntawd thiab na, kuv zoo siab qhov ntawd koj hais ntawd. Ces thaum uas kuv tseem tsis tau los, thaum uas kuv zoo li tias kuv nyuam qhuav tseem yog 17 18 xyoo ntawd na, ces lub sij hawm ntawd lawv kuj xaiv kuv los ua ib tug sawv cev hais lus rau cov me nyuam, cov me nyuam yau na, thiab cov me nyuam yau los pheej nyiam nyiam caum kuv. Ces kuv sawv cev los coj li uas 20 30 leej me nyuam ntawd thiab, twb tsawg tshaj plaws twb yog 15 leeg na. Ces kuv twb sawv cev los coj cov me nyuam li ntawd thiab, ces lawv kuj nyiam kuv thiab lawv kuj nyiam mloog kuv hais thiab lawv kuj nyiam caum kuv thiab na. Ces lawv kuj caum kuv ua ntu zus los thiab, ces dhau qhov ntawd ces kuv tso txoj kev uas sawv cev ntawm yuav los coj cov me nyuam yau ntawd no ces kuv kuj los coj cov me nyuam yau xws li xyoo 2007 mus txog rau 2010, 2007 mus txog rau 2010 na. Ces kuv kuj los coj cov me nyuam ntawd li uas tsib lub xyoo rau lub xyoo ntawd thiab. Ces txog dhau qhov ntawd li ces los txog rau 2011 no ces kuv kuj so tias kuv tsis kam coj lawm. Ces los txog rau xyoo 2013, 12 13 ntawd na, ces lawv ho xaiv kuv los ua ib tug tias hais lus rau ib tsoom niam txiv pej xeem nyob rau hauv yus lub zej lub zog. Ces yus ho sawv cev los no ces los coj lawv 100 ntau leej ntawd thiab. Tej laus tej hluas los lawv kuj los mloog yus no na, es lawv mloog hais tias yog li peb nyuaj siab txog yam no yam no tsis hais hais tias kev mob kev nkeeg los lossis kev nyuaj siab mus rau ntau ntau yam los ces lawv kuj nug hais tias ua li ntawd yuav ua li cas no ces kuv hais rau lawv tias yog koj nyuaj siab mus yam twg, no ces koj yuav tsum mus nrhiav qhov no qhov no na. Koj yuav tsum ua li no koj thiaj li tiv dhau txoj kev nyuaj siab. Txoj kev nyuaj siab kws niaj hnub koj raug no ces yog ib qho kev kawm rau ntawm koj. Ho kuv na, kuv kuj yog ib yam li ntawd, yog kuv xav tias txoj kev nyuaj siab no yog ib qho uas me me rau kuv xwb no ces kuv ua dhau lawm es kuv qhia rau nej na. Txoj kev nyuaj siab nyob rau hauv ntiaj teb no yog peb tsis ua tswv rau ntawm peb tus kheej mas peb yeej yuav hnav tsis dhau txoj kev nyuaj siab ntawd. No mas kuv kuj los hais qhia rau ntau leej ntau tus mas xws li hais tias yus tsis yog cov uas yuav mus tham luag tej niam tsev, tab sis muaj ntau tus niam tsev kuj los nug kuv hais tias, lawv nug mas lawv los nug tab meeg kuv na, lawv tsis yog tias yuav los nug tej qhov uas tsis muaj neeg na, lawv los nug tab meeg kuv hais tias, yog li ntawd na peb lub neej nyuaj nyuaj siab li thov nej ho txhawb peb lub zog li cas no ces kuv yuav teb tab meeg rau sawv daws kuv hais tias yog nej cov niam tsev nyuaj siab no mas yuav tsum ua li no li no mas nej thiaj li hla dhau txoj kev nyuaj siab. Yog nej tsis ua li no no ces nej tus txiv tsis pom txog nej qhov zoo ces nej tus txiv yuav tsis xav txog qhov zoo ces nej tus txiv yuav ua phem tshaj nej, ua nej haj yam nyuaj siab no yog. Ces kuv kuj los txhawb rau cov niam tsev, cov ntxhais hluas los feem ntau mas cov poj niam na. Cov poj niam mas yog cov uas muaj kev tu siab loj loj vim lawv tsis muaj txoj kev xav ntau ces lawv tsuas xav txog qhov kev tu siab xwb. Ces lawv los xav ntau ntau ces lawv kuj los ntsib kuv thiab los nrog kuv sib tham no ces kuv kuj los qhia rau tej me nyuam ntxhais thiab tej hluas nkauj thiab mus rau tej niam tsev hais rau lawv tias nej yuav tsum ua li no li no, nej ntsib txoj kev nyuaj siab ces nej yuav tsum nrhiav qhov no qhov tod thiaj li yuav nrhiav tau txoj kev zoo siab no yog. Ces qhov kws kuv hais rau lawv no ces kuv yuav muab hais kiag nyob rau hauv no thiab. Dhau los ces lawv kuj yog xaiv kuv los ua ib tug thawj coj nyob rau hauv lub zej lub zog uas los coj txoj kev ntseeg na. Lawv coj txoj kev ntseeg ces thaum uas lawv nyuaj siab ces lawv los nug kuv tias, txwj laug koj ua li ntawd peb yuav ua li cas, peb lub neej no tam sim no peb tus txiv tsis hlub peb lawm. Lossis tej hluas nkauj lossis tej me nyuam ntxhais lawv tias peb lub neej ntu no niam thiab txiv cem cem peb, peb yuav ua li cas? Kuv thiaj teb rau lawv tias kuv pab tsis tau nej tab sis yog nej mus nrhiav Vajtswv thiab nej mus nrhiav Yexus ces yuav pab tau nej. Qhov kws yuav pab tau nej, nej mus nyeem hauv Vajtswv txoj lus tias yuav tsum ua siab ntev, yuav tsum ua li cas yus tus txij tus nkawm thiaj hlub yus, yuav tsum ua li cas yus niam yus txiv thiaj mloog yus lus. Mas qhia rau lawv li ntawd ua rau lawv kaj kaj siab, lawv paub tias yog lawm, nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg yuav pab tau lawv lawm. Txawm yog lawv tus txij tus nkawm los ntau zaug tseem yuav ua rau lawv tu siab kawg nkaus, ua rau lawv tas txoj kev cia siab, ua rau lawv nyuaj siab kawg nkaus na yom. Ces kuv thiaj los qhia lawv ces ua rau lawv pom tau tias yog lawm, nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib txoj hau kev uas lawv yuav cia siab tau no. Ces dhau qhov ntawd ces ua rau lawv ho mus nrhiav Vajtswv txoj lus thiab lawv ho mus nyeem Vajtswv txoj lus ces ua rau lawv kaj siab, ces ua rau lawv paub fwm lawv tej txiv thiab ua rau lawv muaj qhov kaj siab zog tuaj no na. Es kuv hais rau koj kwv tias kuv ua neej nyob no mas yam uas kuv txawj thiab kuv lub tswv yim no mas kuv paub kuv tias yam uas lub ntuj tsim yus los lossis tias Vajtswv Yawm Saub tsim yus los, yus lub tswv yim no yog hais muab coj mus tham hluas nkauj mas kuv keej tshaj plaws na. Mus hais rau nej cov ib tsoom phooj ywg thiab hais txog ntawm ib tug kwv hais ntawd yog hais txog lub tswv yim tham hluas nkauj xwb mas kuv keej tshaj plaws. Txawm yog kuv muaj poj niam me nyuam los kuv mus txog tom tej lawv nug kuv, kuv tias kuv tsis tau muaj. Yog lwm tus hais kuv tias lawv saib tsis taus kuv na, vim kuv ua nraug laus lawv saib tsis taus kuv lawv thiaj iab liam li ntawd. Ua rau tej hluas nkauj mas qaug siab lais rau yus xwb, tab sis yus lub tswv yim kws yus muaj no tsis yog siv mus rau tej kev phem no. Yus yuav tsum siv mus rau yam zoo pab kom neeg ntiaj teb paub tias peb ua neej nyob mas yeej ntsib li ntawd tiag. Qhov peb ntsib li ntawd mas yuav tsum ua li no li no thiaj li hla dhau tiag. Ces ua rau lawv thiaj li paub hais tias qhov kws no mas tseem ceeb tiag lauj. Ua li ntawd yog hais rau koj kwv paub li ntawd hais tias tsis yog tias yog kuv tuaj saum no es mam li muaj neeg tuaj caum kuv no na. Txawm yog thaum uas kuv tseem yog me nyuam yaus lossis thaum uas kuv paub los li mas twb muaj tej me nyuam me me kuj caum kuv li os, vim kuv tsis yog tus neeg uas yuav cem tej me nyuam yaus na, vim kuv pom tau tias lawv yog me nyuam yaus ces yus kuj hlub lawv. Qhov twg lawv ua tsis tau yus qhia lawv, ces ua rau lawv nyiam yus thiab lawv nyiam caum yus thiab yus nyiam cov me nyuam yaus lawv kuj caum yus. Txog txij uas lawv tsa yus los ua tus uas coj cov me nyuam yaus lawm ua rau cov me nyuam yaus nyiam caum yus heev. Ua rau cov me nyuam yaus nyiam caum yus heev ces txog txij uas yus ho los coj cov neeg laus ces lawv ho nyiam mloog yus hais tias yog li ntawd ne peb tej kev nyuaj siab yuav mus li cas thiab ua li cas. Ces yus kuj qhia lawv ua rau lawv pom tau tias txhua txhua yam yus qhia rau lawv mas ua rau lawv kaj siab lug no yog. Ces koj kwv koj txhob xav tias ntshe yog kuv zoo li no xwb es yuav tsis muaj neeg caum kuv no yog. Ua li uas muaj ib tug phooj ywg tej zaum kuv paub tias tus phooj ywg ntshe tej zaum nws nyob rau sab Los Tsuas lossis xeeb Nplog teb ntawd ne, nws kuj hais, ua cas yus no yus tsis zoo nraug li luag tej thiab yus no yus ho tsis zoo li xws li luag tej es yus ho tsis muaj koob tsis muaj npe no yog. Cov neeg tas tas laus no xws li uas Nkauj lawv ne mus rau Ntxhoo thiab Tsov lawv yog tej tug nyuag qis qis taub na, me me ntawd lawv kuj muaj cov neeg nyiam thiab caum. Txawm yog npawg Lem na, npawg Lem nws mus kev lem pem lem nrag los yeej muaj cov neeg nyiam nws thiab caum nws. Peb ua neej nyob mas koj txhob xav tias ntshe koj zoo dhau es lawv thiaj li yuav caum koj na. Txawm yus phem phem los yeej muaj tus caum yus na, txawm yog yus zoo zoo los yeej muaj tus caum yus, yeej muaj tus uas caum yus na. Tsis txhob xav tias ntshe koj ncig rau saum huab cua ces yuav tsis muaj neeg caum koj na. Koj nyob rau saud yog koj txawj hais lus thiab koj hais mus rau yam zoo ces lawv yuav caum koj tag nrho na. Lawv yuav pom tau tias tus no yog ib tug neeg tseem ceeb thiab txawj hais no. Yog ua li kuv twb hais rau hauv paus dhau los na, yus ua tswv cuab ntawm, yus yog ib tug neeg ntawm uas lawv tuaj ua tswv cuab rau hauv kws xws li uas Hmoob Txuj Ci thiab ib tug hu ua, tus no mas kuv kuj tsis nco qab nws lub npe, Hmoob dab tsi no yog, tus no mas yog ib tug kwv kws nyob rau xeeb Kaus Npaaj na, nyob rau xeeb Kaus Npaaj no yog, nws kuj ua yog tus tswv ntawm cov tswv cuab kws dhau los no mas kuv kuj saib nws tshooj YouTube muaj li 62 txhiab tus neeg tuaj ua tswv cuab nrog rau nws los, ho cov tuaj saib, cov tuaj caum nws thiab tuaj mloog nws mas kuj muaj coob kawg nkaus thiab yog. Ces koj yuav tsum xav txog tias peb ua neej nyob no mas zoo li ntawd no yog. Yog thaum peb tuaj ua tswv cuab nyob rau hauv, rau ib tug neeg twg lawm mas peb tuaj mus ua tswv cuab rau hauv lawv thiab lawv tuaj ua tswv cuab rau hauv peb thiab. Peb yog ib tug tswv ntawm uas lawv, lawv kuj yog tus tswv ntawm peb na. Tsis yog tias koj ntse txaus lawm ces koj tsis mus mloog leej twg qhia li lawm na. Koj yuav tsum nug tus no tus tod tus pem saib tias ua txoj kev uas peb yuav los ua ib tug neeg uas nyob rau saum huab saum cua kom peb muaj suab muaj npe nyob rau saum huab saum cua peb yuav tsum ua li cas. Thiab cov neeg uas tuaj ua tswv cuab rau hauv peb no, lawv tuaj ua tswv cuab no puas yog xav pom hais tias peb lub neej no saib caum tus phooj ywg los sis no peb mus ua tswv cuab nrog rau nws saib muaj yam twg zoo peb kawm, ho nws qhia tau yam twg zoo peb yuav, yog yam twg tsis zoo peb tso pov tseg. Ua li no mas yog yam zoo tshaj plaws rau peb na. Ua li kuv twb muab hais dhau los rau ib ob zaj dhau los lawm thiab. Peb ua neej nyob mas dhau los mas kuv kuj xav tias yus yuav tsum siv luag yam uas luag ua ntawd tuaj kom yus tshooj YouTube thiaj nrov no. Kuv kuj xav li ntawd tab sis dhau los no ces kuv kuj siv me me thiab kuv kuj siv li ob peb tug phooj ywg li coj los ua thiab tab sis kuv muab xav mus xav los mas tsis zoo lawm thiab no. Yog kuv muab xav mus xav los mas tsis zoo, yog qhov kws zoo tshaj ces yus muab xov xwm ntiaj teb coj los ua xwb es ua rau neeg nyiam qhov no ces thiaj yog qhov zoo. Thiab yog qhov uas lawv cheem tsum hais tias qhov no tsim nyog peb ua no mas peb thiaj mam ua yog. Kuv pom tau li ntawd yog, ces qhov no yog qhov kuv pom tau. Ces kuv pom tau tias ib yam li uas ib tug kwv Hmoob TV Network no yog, tus no kuv kuj xav hais ib qho mus txhawb nws zog thiab. Ua li kuv twb hais rau hauv ua ntej na, tus kwv tij na, ces hais no rau koj na, peb ua neej nyob mas tsis yog hais tias txhua yam yuav yooj yim tag nrho rau peb os. Peb lub neej no dhau los peb kuj ntsib kev nyuaj siab, txuas ntxiv no mus tom peb tsis paub peb ntsib tsawg zaus peb thiaj li hla dhau peb tej kev lwj siab tas peb lub neej txoj sia na. Koj twb los ua tswv cuab, kuv twb soj thiab saib koj tshooj YouTube li kws muaj li 13 txhiab tus tuaj ua tswv cuab rau koj lawm, ho cov saib ces kuv kuj tsis paub tias cov tuaj mloog koj ntawd ces kuv los kuj tsis muaj sij hawm tuaj mus nrog koj saib thiab tuaj mus tshawb ces kuv kuj tsis paub tias muaj txog li pej tsawg pej tsawg tuaj mloog koj lawm. Tab sis cov tuaj ua tswv cuab ces kuv saib ces twb muaj 13 txhiab leej lawm na. Hais no rau koj na, yog leej twg hnov txog zaj no los kuj pab share thiab xa mus kom txog rau tus kwv tij ntawd kom nws txhob tas txoj kev cia siab yog. Twb muaj cov neeg uas tuaj ua tswv cuab li Hmoob Txuj Ci TV no yog, Hmoob Txuj Ci TV ces nws kuj yog kuv ib tug dab laug thiab, tab sis mas peb ces ib tug nyob ib qho, tab sis mas zoo li hais tias kuv yuav nws li muam thiab nws kuj yuav kuv li muam thiab, tab sis mas peb zeem qhov no ces zoo li kuv pom kuv hlub nws tus muam ces kuv yam kuv hlub nws thiab na, kuv hlub nws tus muam ces ib yam li tias nws tus muam yog xeem Lauj ces kuv kuj pom tias yog li ntawd ces xeem Lauj ces kuv kuj hlub tag nrho tias ua txawm yog dab laug neej tsa los kuv yeej paub tias ua tus no na yog lawm dab laug lossis neej tsa lossis yawm yij. Ces kuv hais qhov no, ces nws kuj hais txog qhov tias koj muag txiv nyuj txiv twm mus yuav koj tshooj YouTube los yuav tau, tab sis koj muag txiv nyuj txiv twm mus yuav cov tswv cuab no los rau hauv koj yuav tsis tau no. Qhov no muaj tseeb os, mas peb ua neej nyob mas yeej muaj li ntawd. Ces tam sim no ces peb yuav muag txiv nyuj txiv twm mus yuav cov neeg no tuaj ua tswv cuab rau hauv peb mas lawv tsis kam na. Tab sis yog hais tias koj twb muag tau txiv nyuj txiv twm mus yuav tau ib tshooj YouTube, lawv twb kam tuaj ua tswv cuab nyob rau hauv koj lawm no ces kav tsij rau siab ua. Ntsib qhov puas teeb meem los yus hu xov tooj kiag mus rau tus neeg ntawd tias, qhov teeb meem no mas mus li no li no es thov koj ua siab ntev es txij no mus ces kuv tsis ua lawm, txij no mus ces kuv tsis ua lawm. Ces li ntawd yom. Ces ua li no thiab na, kuv pom tau ib qho zoo no thiab. Yog hais tias kuv tsis xav kom leej twg hais kuv no mas kuv tsis tawm saum huab saum cua yom. Kuv yuav tsis tawm saum huab saum cua rau sawv daws hais. Yog hais tias kuv tsis ntshai leej twg hais kuv no ces kuv kuj tawm thiab. Kuv kuj tuaj nrog nej ua phooj ywg nyob saum huab saum cua thiab, kuv kuj yuav tuaj nrog nej nyob ua tswv cuab thiab. Kuv kuj hais tias yog li ntawd na, saib nej puas kam tuaj ua tswv cuab nrog rau kuv thiab, tuaj mloog kuv qhia, tuaj mloog kawm kuv thiab kuv ho kawm nej na yom. Mas muaj li ntawd na, hais rau koj ua tus phooj ywg koj txhob tas txoj kev cia siab. Tej yam no yog qhov nyuag ntsib me me xwb. Qhov kws ua rau Tsheej Muas thiab Hmoob Txuj Ci quaj uas yog vim li cas? Vim lawv tshooj YouTube twb tuag lawm, twb muaj neeg tua tuag lawm, tab sis thaum kawg lawv kuj poob li uas 70-80 lab, xws li uas Tsheej Muas tshooj mas tej zaum yuav mus txog li 100 lab ne. Raws li kuv paub thiab hnov mas tej zaum yuav muab xam mus xam los mas ntshe twb yuav mus 100 lab lawm. Vim tuag ob zaug no yog zaum ib twb mus 60 lab, zaum ob twb yog zoo li 60 lab hab sub yog ces twb yog 120 lawm. Ces nyob rau ntawm Hmoob Txuj Ci tshooj ces nws kuj mus txog li tej zaum yuav mus txog 100 lab lawm thiab. Xws li nws muab rau tus no tus tod tus pem ua no ces txog thaum kawg txog tus uas pab tau nws ces twb yuav 60 lab lawm thiab. Ces ua rau nws nyuaj siab kawg tab sis mas txawm li cas los nws hais tias kuv poob cov nyiaj no los tsis npaum li kuv poob cov neeg tuaj ua tswv cuab kuv no yog. Ces hais rau koj ua phooj ywg no, xij peem lawv yuav hais li cas los xij peem, peb thov txim lawv thiab, yog qhov twg lawv tsis nyiam peb ua ces thov txim lawv thiab yog. Ces kom lawv paub tias peb tuaj ua tswv cuab nrog rau lawv thiab lawv tuaj ua tswv cuab nrog rau peb, ces yog qhov kws koj hais kuv kuv hais koj ces xav kom koj lub koob lub npe nrov, kuv xav kom kuv lub koob lub npe nrov na. Yog hnub no kuv mas kuv xav kom hais tias kuv ua ib yam kom nej muab kuv tshaj kom muaj koob muaj npe nrov ces nej tshaj tias yog no na, tus YouTube no tawm tshooj YouTube no tuaj hu li no mas kuv xav kom nej ua li ntawd, tab sis kuv lub hlwb ua tsis tau lawm, kuv lub hlwb ua tsis tau ces kuv xij peem kuv tsis ua lawm. Kuv xav li ntawd na. Hais rau koj phooj ywg, sib zog ua koj tshooj YouTube mus es peb tuaj ua tswv cuab nrog rau koj thiab, muaj yam dab tsi los peb tuaj koom nrog koj na, peb tuaj koom nrog koj thiab tuaj kawm nrog koj ib yam li kuv twb teb rau tus kwv thaum pib lawm hais tias lawv nws hais kuj hais tias ua cas kuv zoo no muaj neeg caum kuv coob luaj no, kuv zoo siab kawg li. Kuv txawm yog kuv zoo li no los ces muaj tus neeg caum kuv thiab kuv ua tsaug na. Qhov no mas kuv ua tsaug thiab ua tsaug qhov nws hais li ntawd rau kuv, nws tias zoo li no xwb, koj zoo li no xwb koj tsis tas tuaj hais xov xwm los tsis tas tuaj hais lus nyob rau saum huab saum cua li lawm. Kuv ua tsaug na, kuv ua tsaug qhov koj qhia li ntawd rau kuv. Kuv yog tus neeg uas kuv nyiam luag qhia na, kuv tsis yog tus neeg uas kuv tsis nyiam luag qhia, kuv nyiam luag qhia, qhia kom kuv paub hloov, qhia kom kuv txawj ua na, qhov no qhov kuv nyiam na. Ces yog muab tham ntev tham ntau los kuj yog ntev thiab ntau xwb no yog, ces qhov no kuv muab los tso tseg no xwb es leej twg nyiam mloog no los mej ho pab tib tas mus rau tom ntej hais tias o peb cov txiv neej lossis peb cov poj niam mas zoo li no zoo li no no ces nej hais tuaj kuv mam li teb rau nej thiab tuaj mus hais txog tej kev zoo siab tej kev lom zem tej kev kaj siab rau peb sawv daws tau kawm thiab tau mloog thiab tau saib ua ke. Yog zaum no kuv lub neej tam sim no nyob rau ntu 30 xyoo, 30 xyoo rov los no xwb ces kuv yuav hais txog kev kaj siab ntau tab sis thaum uas kuv 40 xyoo mus ces kuv hais lwm yam na. Qhov no ces muab hais los tso tseg no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Kuv vam thiab cia siab tias nej tseem yuav caum kuv thiab mloog kuv txuas ntxiv tom ntej, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, sawv daws nyob zoo.